iduik kini zaman kini yo. Pitih payah, karajo ndak jaleh. Iko marokok dari pagi lun ado lai. Ngopi ndak lun dapek lai. Putuih cewek, ha, bialah ken. Agak ndak marokok, yo paniang palo den. Sia lah ka mintak rokok. Kama lah cari rokok, wak. Lah masam bibia jak pagi tu ndak marokok lai. Mintak rokok wak ka si John Peton, balilah surang. Pasti dia lah mintak rokok lai. Ah, mantan bos den dulu. Manga mamanuah si Dana. Lah mantu, kabau ndak makan yo. Oh, mantan bos. Eh, Bang Di, panjang umua. Ah, ado nan bao rokok, Di? Den ka mancari urang maagiah rokok lo, teh. Oh, samo nasib anyo. Ado bao lato-lato, ado bao nyo inyo. Pagi-pagi lo ni marokok. Ah, baliak lo karajo lamak nampak. Karajo nan di rantau lah, malak-malak urang. Lah dikaja awak dek pulisi. Ah, di ndak dikaja lo awak pulisi di siko. Ragu Rudi den. Di kampuang ko sia ado nan paliang bagak. Ha, tapi awak kini harus profesional tiak, dipantau urang tu, situasi baa. Sampai ko bia den maju. Budi mameta-meta lokasinyo. Kalau model iko yo, lai 5 taun awak ndak ka marokok lah. Ayo deh tu, Di. Ha, tu yo anggota Sugeng Marenggeng tu. Ha, nan kini, Di. Ha, pilah dicari, ha, sia nan ka awak palak, ha. Baby, why you tell me why? There is sadness in your eyes. I don't wanna say goodbye to you. Iyolah, Ujang. Urang kayo umpak, eh. Nyanyi sosok bahaso Inggris tu. I don't want to forget. Alah, eh. Lupo den. Kama lah si Udin, eh. Nung pulang kajo lah deh. Lamo lah den nunggu, lah panek dari Solok, ah. Oh, ko makanan empuk bos den lah. Den laporan ka bos den dulu. Ah, iyolah indak bos den tu, Bang. Awak disuruah mancari target. Eh, bae lalu mimpi Luna Maya, yo. Bos! Eh, Luna Maya! Indak yo lah, nyo mimpi Luna Maya, eh. Eh, tahu lah mimpi den. Eh, inti berarti tadi. Ah, banyak. Di ado target den. Aman, Bos. Ndak kecewa, Bos, lah. Urang kayo gadang, Pak, den. Kalau mode itu, jadi, alah, langsuang lah ka lai. Ndak jauah di siko, Bos. Cintaku padamu, sayang. Aku cinta kau. Hei! Apa? Sini, sini. Sini, sini. Mari. Ba, Pak. Aden sadang lalok sinan dia. Ribuik dengan gitar ang. Timang ko? Awak di Solok, Pak. Eh, nyo itiang ko? Ndak, pai kawan aja, pai liburnyo. Mana malapor ka den? Preman di kampuang ko. Den. Ya, kawan ndak ado preman di kampuang, aman-aman sih. Aden preman siko. Itiang mati lah. Motor pia? Mati ibu. Ko dipagi dodo rokok dia. Ndak ado pitih, Pak. Capek lang. Anak manang dak? Ini ndak ado pitih baru, Pak. Eh, banyak lagi ciang ah. Pecah deh, deh. Ah, mabok pondok lo. Pak, manga, Pak, ga? Manga, Pak, ga? Pondok lo. Ko manga pangan den ga, perkosa den ga? Pondok lo. Ah, duduak sinan, duduak sinan. Pak. Coba, Pak, ga? Tak tahu, Bang. Aden preman di siko kampuang ko. Alah, kalua tiang tu, matuih. Pitih a nyo, Pak, ka? Capek lah, banyak lah, pong lai. Ndak ado dah pitih kan, pai mancaliak kawan den kamari cek dah. Oh, bayang ko, Pak, den lah. Pak, manga Pak modeko ka? Ko modeko bisa kanai hukum, Pak, ma, Pak? Ado nan talok hukum den dah. Tapi ado pitiang dah. Ka rumah sakiang atau kubuang. Kalau kida, rumah sakik, kalau ikuang ka kubuang. Tapi pitiang lah banyak pitiang. Sia Apak sabana kini ka? Ape lah den. Nan ma ang lah di kampuang ko. Tibo-tibo kampuang den lah main mangamen ang. Pitiang den. Ampek lah. Ampek sanga tu ko. Mati ang pulo lai. Alah, Apak. Ampek sanga tu ko. Mati. Mati ang pulo lai. Tahu aja. Piti, Pak, mari baliak deh, Pak. Bah, ambiak, ambiak lah, ambiak lah, ambiak lah. Ndak, ndak, Pak. Maaf deh, Pak. Ambiak aja pitih, mah, ambiak lah. Ndak jadi deh, Pak. Ndak jadi, Pak. Bos, bos. Baa bos lagian, Diak? Awak lah payah mambawak kamari. Entah lah. Apak lah anggota nyang. Lagi lah, lai. Kama bos den Darbu tu? Agak kabingungan lai. Cari gua dulu lah ya. Ah, duduak sinan, duduak sinan. Oi, Pak, mangapa kah? Eh, Rudi kalah. Rudi kalah, tolong ya. Tolong ya, Di. Tolong ya, Di. Pacik, Di, Di. Ah, bawa pondok lo. Pak, mangapa kah? Mangapa kah? Pondok lo. Ko mangka-mangka nengah, perkosa nengah. Pondok lo. Gambar kosan. Mau, Pak. Bah. Tiba kau. Rudi kalah nampak. Rudi kalah. Rudi kalah, Rudi.